Witam w pierwszym dzieliku programu Czytani do kawy na kanale Kaszebę i Świat. Będziemy w tych programach gadali o książkach Kaszebskich je wiedzieć, jakie są ukazały czysto niedawno, a może już wiele lat temu, a wart wedle mnie do nich wrócić, przeczytać, wart o nich co czegoś ciekawego doznać. A w tym pierwszym dzieliku zaczniemy od książki najnowszej, jaką wyszła po kaszebsku. Książka wydało Muzeum Kaszebsko-Pomorskiej Pismienizny i Muzyki, a nazywa się ona Jak planety wokół Słońca. Karnel Kaszebę i Świat na bierokraftu z młecownią Cross Apollo, Wejrowo, Plac Wejra, Sidmenosce na Piatnosce. Kaszebści media wrzucają waś bieg z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno, mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Na jej programy są dobrze wekunciony i zanka dobrzyńce, Solid Invest Poland, wekuncienia. W Kaszebę i Świat wsiedkłe na glans zanka dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie, te wybieroś, łeni zamonteją, remio sobie ścigłe 41. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, na pomozie sobie zaciąć kariera w łednowialnych zdrojach energię, akademiaoze.com, a tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. Książka jest tak po prawdzie antologią tych najlepszych dokazów, jakie 4 śledne lata przychodziły na konkurs i były nadgrodzone przez karno łepsandze celów. Zdewym jest to, że antologia, jak to antologia, ma swoje minusy, dlatego, że jakby nie jedno tą po każdemu jakby pisanie go, pisze o czymś innym, mamy rozmaite formy, bo i poezja, proza, dokazy nabina, są tłumaczenia, ale z drugiej strony to jest też takie fajne bogactwo. Jeżeli ktoś nie czyta książków tak, że musi zacząć, nie wiem, pod wieczór i do rana czytać, żeby całość poznać, a chce tak szmakać i wybrać sobie jeden dokaz z dysu, dredzi za tydzień, jak mu chęć na dobrą poezję, to myślę, że ta książka będzie dla niego. To jest więcej jak 450 stron, to myślę, że na dobry rok sygnie, żeby taką szmakać dzylik po dzyliku. O prawie do kawy można przeczytać jakąś zwiżdżkę albo krótsze opowiadanie. A myślę, że po prawdzie wart. To i te nazwiska, a zacznę może od nazwiska, ja ci myślę, je dobrze znane lubotnikom kaszebskiej literatury i od długiego czasu. Jeden z utwórców tak zwanego pokolenia Sytmy w kaszebskiej literaturze, Jerzy Stachurści, prawie od jego wiszty pochodzi całości tej antologii. To tak ci początek tej wiszty wam przeczytam. Łebrycą są jak planety wokół Słońca. Łebrycą są jak planety. Łebrycą są jak planety wokół Słońca. Zamiast krący, a życi płyną. Za spich wieczórku noc szerok łetmyki łeczy i zdrzy na sumno ta brzuści. Łebrycą są jak planety wokół Słońca. To był ten początek, ale początki ja ci bardzo uwidzę redaktorom tej książki, dlatego prawie jak planety wokół Słońca trafiło do tytla. Jo, ja Bóg zapłać, że te mnie za ta łepona zapłacił, bo jakby tata sodowiec już ubiegło auce i przebił łepona, ten by mnie upitosił. Spokojno, na uja te jedno możesz liczyć. Tej pamiętaj, jak czedes sobie guma pęknie, od razu do mnie dzwoni, my to załatwimy. Uja, pamiętasz to, jak ty mnie godził, że jak mnie guma pęknie, to ty mnie pomożesz? Jo, to alimenty weszły 600 zł na miesiąc. Dobrzyńca, OK Serwis Lezeno, Mariusz Słowi. Moin, tu Adam Hybel, Kaszebę i Świat. Na pytanie, lubisz te ZUS? W siatce odpowiadałem, jo, pewno, do bulew je baro dobry, a ty, co prowadzą firma, no nie przejdę przez gordę, żeby rzec, że to jest dobry. No ale jeśli idzie o firmę, jeśli idzie o biznesy, to bardzo ciekawi płytkani rozmaitych płedimarzów z rozmaitych branżów bandzę wlezenie na halę, dzesunty go listopadnika, od dzesunty do 4 może to bezrzec, jak wiele kol nas je firmów. I to jest coś, co są bardzo dobrze wpisywo w filozofia Karnelu Kaszebę i Świat na YouTube, bo my chcemy pokazywać Kaszebę, którny są zmieniają, którny są rozwijają i jeśli uzdrzymy te wszystkie firmy w jednym placu, to dopiero uzdrzymy skala tego, jak po prawdzie my rozmiejemy sobie poradzać na rynku. No i przede wszystkim możemy znaleźć tam bardzo ciekawe rzeczy z rozmaitych branżów dla siebie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Od 10 listopadnika, od 10 do 4 na halę w Lezenie. Za zero mieć na spisem k zamku, żeby wam rzeknąć, że po prawdzie
no zvezka są lepsze z lepszych, że idzie łedzezniowa kaszepską literatura, ale okrom nich mamy też tacich, co prawie w tych konkursach debiutowali, a już to dobrze zapowiadają. A okrom Jerzego Stachurskiego mamy tyle wiele dokazów Adeleku ich kalinowści, i to i poetycki, i prozatorści. Adama Hybla, ja ci go może znaję, stać go karny lub bardzo ciekawego Kaszebę i świat. Natalię Podgłówczesku, Mateusz Bulman, ja ci też bardzo ciekawą prozę tłerzę i wydywy. Mateusz Meyer, Hanna Makuroc-Snuzyk, myślę, jeden z najnobelniejszych kaszepskich poetków. Obiecujący, a ją myślę też ciekawy ma dobyca ma Mati Skleba, Asia Ginter, Stanisław Frymark. Bardzo ciekawa proza Grygora Szramci, jego książka w Rejnach, to taci post-apo pewno by sobie widzało też nie jednym czytyńcom i nie jednym tym, co obzerają na jej program. No, Krystyna Lewna je wiedec, jako jemu myślę, taci swój merk wśród czytyńców kaszepskiej literatury. No cały karno ledzy, nie chcę tego wszystkich wymieniwać, ale serdecznie rycza. Wielką rozmaitość, bardzo ciekawe dokazy, no i 450 stron kaszepskiej literatury, bardzo dobre kaszepskiej literatury. Takie mnie uwielbi żyl, że te książki się nie ukazywają rok po roku, jak to było kiedyś, ale jakim dostał teru te 4 lata naród zebrany w jednej książce, to myślę, że wart było czekać i waju też wszystkich zachęcam do tego, żeby sprawdzić. Doznać co na swoje oczy, czy wart było czekać na taką antologię jak Planety wokół Słońca. Belnego czytania nie było przykawie. Do uciecy i do uzdrzeni. W Kasiebę i świat wsiedkłe na glanc Dzanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś łeni za Monteją. Remio sobie ścigłe 41. Na jej programy są dobrze wykunciony i Dzanka Dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykuncienia. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, na pomozia sobie zaciąc kariera w łednowialnych zdrojach energię. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. Karnyl Kasiebę i świat na bierokraftu z młecownią Cross Apollo, Wejrowo, Plac Wejra, Sydmenostce na Piatnostce. Kasiepści media wrzucają waś się bieg z OK Servis Mariusz Słowi Lezeno, mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo.